Hi guys, my name is Esther Sky. Abeg, something wey dey bother me, e don too, in fact, the thing dey pain me. On behalf of all the girls from Imo State, please, make una help us beg Anambra men and Enugu men, make dem dey marry us. Na only few of Anambra men na im dey marry other tribe, and only few of Enugu men na im you go see say marry Imo State. In fact, the worst part of it is that Enugu men no dey even like to date any girl from Imo State. Dem dey even date. If they date you, they no go spend 1 naira on you. They go dey form say they no get money. But Anambra men, they dey manage spend money on a woman. But if they wan marry, they go go village, go carry wife, say na their mama keep wife for them. Make una help us beg Anambra men. Anambra men dey fine, but dem dey like to marry Imo State girls. They can only flaunt Imo State girls around, date them as a girlfriend. But if they wan marry, they go wota go village, go carry wife. Nobody wan marry anybody from Imo State. Nobody wan marry us. Wetin we do? Our own Imo men no dey marry us again. Our own Imo men, in fact, dem dey even like to marry cha cha cha. Their own na to go build hotel, make money, build hotel, travel. Tomorrow they go say dem go Cambridge. They go dey go Cambridge. Go, you go see Imo man wey don reach 40 years, never even ready to marry. And if they wan marry, they go marry Yoruba, marry other tribe. Dem dey marry us. Who go come marry us from Imo State? Anambra don reject us. Enugu don reject us. Even Benin Papa don reject us. Who go marry us now? Eh? Even Ned Nwoko, wey I dey take dey get hope say maybe I go be him seventh wife or eighth wife, he never answer me. Ned now don dey marry seventh wife. I dey get hope say next year now I go be him eighth wife. Now they tell me say I no be virgin. Only virgin dey marry. Eh? We get everything. Yet nobody wan marry us. See now, see everything dey. See, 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 everything dey. Eh? Everything dey. Who go come marry me? I dey find husband. I wan marry o. Wetin happen? I wan marry. Make I say anybody go insult me now. Thunder go fire you.